My people, na better thing me I dey like o. Make una come see good news. Na good news na im be this one. To our Mercy Johnson, e don happen for her side. See the way she dey jubilate. See the way the children dey surround her. Even her husband, omo, see this one, eh? She say she come thank God. She come thank everybody wey e support her for this journey. E say e come happen to be say na even their 12 years marriage anniversary na im this good news for come suburb o. Mercy Johnson say despite the katakata and the kwirikwiri wey e happen to am, e say a lot of trials come. E say dem even talk say make e leave this im own husband o, make e leave am, say im go carry another person man come marry. E say no be small thing e see for this marriage then when e wan marry im husband. My people, I salute all of una according to the time una take see this video. For my old and my new subscribers, bigger, bigger love for all of una. Mercy Johnson come let us know say nothing wey you put for God hand wey God no dey do o. E say na God na im do am for am. E say this post wey im husband come win so, e say e no even expect say e go even reach im husband hand. E say e come dey put everything for prayer. E say na so God come take answer am o. And right now, e come still happen to the day when dem even do their wedding and their wedding, which is their wedding anniversary. E say e come dey celebrate double, double blessing. E say no be the one wey God don dey do for am o, for im business. Say everything just dey work for am smoothly. E say make we see im children now, all of them dey dance, dey surround im table. Na this kind blessing na we dey pray for. My people, better, better things na im go dey follow us o. If you like better thing, abeg, no just comot say we, you know, hala big congratulations for all these people. My people, they deserve am o. Because she talk am say blessing, blessing na come dey follow am. E say a lot, say she hear gbis, e say she hear gbam for inside this marriage matter. E say people come say, "Pack your load, make you begin dey run away." She say she no go run. She come run go seek the face of God. Na God say, "Na your man be this, so hold am tight." E say na she rush, na she grab am the more, na she marry this man. E say since that time till now, e say she no fit dey count her blessing o. E say na different, different goodie, goodies, goodies, goodie, goodie, na im dey happen to am. E say God butter im bread, God sugar im tea o. Na im make am all of them dey jubilate like this. Una dey see the way dem dey happy. Una dey see the way dem dey jump upon each other. The blessing is real. This one no be say dem dey fake am, dey do am o. They are really telling us say God really bless them. He bless am nyafu nyafu. He shower blessing upon them. My people, if you like better things, because me, I like better things. The reason why I dey talk am like this, because I want make God come still do my own for me o. If you like better thing, you be lover of good things, abeg join me, make you dey tell them congratulations. My people, I go see all of una.